umukinnyi wa filime wo mu Bushinwa ariko akaba afite inkomoko muri Singapore. Amenyerewe ku mazina ya Jet Li. Amazina ye bwite yitwa Lee Yang. Jet Li ubwo yari afite imyaka 2 papa we yaje gupfa, maze umuryango we ubaho mu bukene bukabije. Amaze kugira imyaka 8, impano ye ya wushu yaje kugaragara ubwo yari ari mu myitozo yaciye. Nyuma yaje kwitabira ibirori bidasanzwe bya wushu. Ibyo byakurikiwe nuko yinjijwe mu ishuri rikuru rya wushu i Beijing. Jet Li yatangiye gutozwa n'abatoza babiri bakomeye, harimo uwitwa Lee Junfeng ndetse na Wu Bi. Aba batoza bakoze ibishoboka byose kugira ngo bazamure Jet Li. Jet Li agize imyaka 12 gusa ubwo yatangiye guhangana na bakuru be mu marushanwa. Icyabatangaje nuko ari umwana wa mbere wari utsinze ayo marushanwa, kuko abandi batangiye gutsinda kuva kuri 15 kugera kuri 20, ariko we yatsinze afite imyaka 12 gusa. Ndetse icyo gihe yabaye uwa mbere mu gihugu cyose kuva mu mwaka w'1975 kugeza mu mwaka w'1979. Jet Li ni umuhanga mu buryo butandukanye bwa wushu, cyane cyane muri Chang Kwan ndetse na Fan Kwan. Ntabwo yigeze yitoza zino tekinike gusa, ahubwo yitoje n'icyitwa Bu Kwanzang, Tai Chi, Xing Yi Kwan ndetse na boxing. Harimo n'icyitwa Eagle Claw ndetse na Praying Mantis. Yagize imyaka 18 nibwo yasezeye gukina muri wushu kubera ikibazo cy'imvune yari yagize mu ivi. Amaze gusezera nibwo yabaye icyamamare mu gukina filime. Icyo gihe yabaye icyamamare muri Aziya. Uyu mugabo Jet Li afite 1 na santimetero 38 ndetse akaba yarashakanye n'uwitwa Wang Kwayan mu mwaka w'1987. Bakora divorce mu mwaka w'1990. Yongeye gushakana n'uwitwa Nina Ricci mu mwaka w'1999. Uyu mugabo akaba afite abana 4. Jet Li amaze mu mwuga wo gukina filime imyaka irenga 40. Afatwa nk'umwe mu bakinnyi bazwi cyane mu Bushinwa ndetse no mu isi, ndetse akaba ari n'umwe mu bamaster bazwi cyane mu mirwanire. Mu mwaka wa 2004 yaje ku rutonde rwa Forbes rw'inyenyeri zikize cyane mu Bushinwa. Mu mwaka wa 2007 yashinzwe icyitwa fondasiyo ya Taiji Zen. Jet Li yakinnye amafilime menshi agiye atandukanye, twakubwiramo nka Lethal Weapon, The Expendables, Kilo, Fearless, Fist of Legend, The One, Kiss for the Dragon, War, Forbidden Kingdom, Dragon Emperor, Mulan, Romeo Must Die, Shaolin Temple, Black Mask, Hitman, High Risk, Born to Defend. Mwakoze kudukurikira. Bicano bitwarukiye. Twara subscribe maze kandi kunzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro byacu. Hamagara Ira. Ciao ciao, at la vista.